Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh awˬ July ha pa 21 nyi mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ 46 miˬniꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ awˬ yanˇ g'a taˍ ve hk'e le, awˬ lawˉ peu teˇ taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na sha le. Peuˬ leh nyiˇ taw teˇ taw k'o hk'e leh, mvuhˇmiˬ sha taˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ peu liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ g'aw shaˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 15. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 15. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, K'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw leh hkunˉ hawˉ hkanˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ k'ai tuˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ chi teˇ ha pa le, July ha pa awˬ hk'aw hk'e ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ te leh teˇ geh na shaˍ le. A suhˉ htaˇ teˇ suhˉ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo missionary le ca te la taˉ ve saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ awˬ lawn htaꞈ na taˉ peuˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma shehˆ g'aˇ kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'o k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na gaˇ ve yoˬ. Htawnˍ ma te k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui liꞈ hpu suhˉ, liꞈ hpu suhˉ ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'uiˬ liꞈ hpu awˬ hk'e 66 daw cawˬ ve le. Hk'e k'o, liꞈ hpu piˍ awˬ 39 daw, liꞈ hpu suhˉ awˬ 27 daw. Hk'e k'o, liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e teˇ hkoˇ vaꞈ ve awˬ hk'e leh, bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ bvuhꞈ taˉ ve liꞈ awˬ hk'e leh hk'aˬ nyiˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ hk'e leh 13 k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Yawˇmaꞈ liꞈ, 1 Kawˇliꞈhtuˆ, 2 Kawˇliꞈhtuˆ, Gaˍlaˍtiˆ, Eˇfeˇsuꞈ, Hpiˇliˇpiˆ, Kawˇlawˇsehˇ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ, 1 Teˇmawˇseˍ, 2 Teˇmawˇseˍ, Tiˇtuˆ, Hpiˇliˇmonˍ le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh Heˍbrehˇ, Heˍbrehˇ liꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Heˍbrehˇ liꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ k'o hk'a peu-eˬ 14 k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ hk'e bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ chi awˉ lawˉ peuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ meh awˬ Pawˇluꞈ maˇ pa heꞈ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ yawˇ ve awˬ meh awˬ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'o Tuˍraˍkiˍ mvuhˇmiˬ le, Tuˍraˍkiˍ mvuhˇmiˬ Taˍsuˆ venˇ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo paw ve, oˇ kaˬ lo ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ chi Yuˇdaꞈ baˬ taˍ le, Yuˇdaꞈ baˬ taˍ, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ te jaˇ ve teˇ g'aˇ hk'e k'o, yawˇ hui Hpaˍriˍsehˇ naˉ neˬ le liꞈ hpu hpawˇ ca shawˍ a k'oˆ kaꞈ liꞈ hpu suhˍ jaˇ ve dawˇ htaˇ bawehˆ, chi beuꞈ awˬ co-e k'o dawˇ htaˇ bawehˆ g'a ve hk'e le, naˉ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e k'o, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e te leh yawˇ awˬ hk'e leh le, htawnˍ ma le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aꞈ yuˬ te jaˇ ve a pa taw leh, oˇ teˇ hkui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh awˬ hk'e, oˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'uiˬ maˇ la ve, bon yaˇ maˇ la ve, naˉ neˬ le Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve, hk'e k'o awˬ hk'e leh oˇ hk'e te ve awˬ yawˇ chi maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˍ ve k'oˆ leh awˬ hk'e chi bon yaˇ hpehꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e hpehꞈ la ve teˇ g'aˇ bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ nyiˉ te fawˉ mehˍ leh dawˆ pehˍ ve le yawˇ chi awˬ hk'e leh. Hk'e k'o Tcuh yaˇ liꞈ 8:11 te leh Tcuh yaˇ liꞈ 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e leh teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ taˆ e leh chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ a maˇ k'oˆ g'aw leh awˬ hk'e dawˆ pehˍ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e leh chi bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ nyiˉ te fawˉ mehˍ ve le chi, oˇ htaˇ uˉ peunˍ ve yawˇ hui jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ bon yaˇ suhˉ yaˇ nyi maˇ g'a ve a pa taw leh laˇ caˬ suhˉ caˍ piˇ ve yawˇ hui chi awˬ hk'e leh bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ haw tiꞈ a leh oˇ bawˇ suhˍ hteˆ tawˍ hk'e le a, laˇ caˬ suhˉ awˬ maˇ caˍ caˍ nyiˇ shehˆ nyi te te a leh, oˇ bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ bawˇ suhˍ hteˆ tawˍ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui hpehˇ keu piˇ a leh, laˇ taˍ suhˉ cheꞈ caˇ tcuh ve, oˇ hk'e ve aˬ miˍ tuˉ hpehˇ piˇ ve, oˇ hk'e le bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ nyiˉ teꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve yoˬ le. Chi yawˇ awˬ to awˬ hk'e leh Sawˉluꞈ meh ve oˇ htaˇ awˬ hk'e, hk'e te leh chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ geh teˇ geh te ve Saˍteˍhpanˍ, Saˍteˍhpanˍ yawˇ awˬ hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh yawˇ aꞈ kaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve le. Haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to tuˉ haˉ pui suhˍ yuˬ leh maˇ baˬ pehˍ kaꞈ, oˇ haˉ pui baˬ pehˍ paˍ teˇ awˬ htaꞈ ve aˉ poꞈ k'ehˆ leh awˬ hk'e chi bon, chi Sawˉluꞈ awˬ paˇ awˬ naˉ neˬ le chi Pawˇluꞈ hpehꞈ la tuˬ ve Sawˉluꞈ awˬ paˇ awˬ te a piˇ leh yawˇ chi aˉ poꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ taˆ a piˇ ve ceˇ, shaw a piˇ ve naˉ oˇ hk'e ve. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ceˇ yawˇ oˇ kaˬ lo Saˍteˍhpanˍ shu haˉ pui bawˆ pehˍ htaˇ chi yawˇ chi awˬ tehˬ k'o chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve suh paˇ neˇ yawˇ aꞈ shu naˬ tuˬ te ve dawˆ hpehˇ ve haˉ pui baˬ hpehˇ ve k'oˆ ve naˬ jaˇ ve le g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ leh awˬ haˆ ga laˇ k'oˆ cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Saˍteˍhpanˍ chi awˬ hk'e leh, oˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui te ve venˇbaˆ, yawˇ hui te ve yawˇ hui maˇ shiˍ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ k'oˆ ve, oˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma hk'aw hk'e leh teˇ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ ve naˉ neˬ le teˇ hkui k'o k'o teˇ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e peu leh a, yawˇ chi Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh awˬ teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e a meˆ ca k'awꞈ yuˬ e ve ceˇ. Bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ leuˉ leh nyiˉ teꞈ fawˉ mehˍ leh dawˆ pehˍ g'a tuˬ ve a meˆ naˉ te ve, chi Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ k'ai leh ca g'a te tuˬ teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ k'ai tuˬ ve a hkaw aˬ g'a lawˬ ve law le. Teˇ hkui nawˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ k'o piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ a hkaw aˬ g'a lawˬ ve naˉ, yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai gaˇ k'o yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ a hkaw aˬ g'a lawˬ ve naˉ k'ai gaˇ k'o le. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ yawˇ kaꞈ bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ peuˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai leh awˬ hk'e, awˬ hk'e nyiˉ teꞈ fawˉ mehˍ dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ pon a hkaw aˬ ca lawˬ leh k'awꞈ la ve awˬ hk'aw, chi Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ kaˬ lo yawˇ awˬ g'euˆ hehˉ jaˇ ve yawˇ mehˆ suhˍ aꞈ ba piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ oˇ kaˬ lo paiˍ leh awˬ hk'e, yawˇ aꞈ tawˇ yaw piˇ ve le. Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ nyiˉ teꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le k'oˆ ve, nawˬ a shu le Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ leh, nawˬ lehˬ ngaˬ nyiˉ teꞈ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e leh yawˇ oˇ ve aꞈ chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ nyiˉ teꞈ fawˉ mehˍ ve naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ guiˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ guiˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to aꞈ yawˇ aꞈ k'oˆ ve aꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, le saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ hk'aiˉ guiˇ ve, shu yonˍ ve aꞈ le chi hk'e te, chi hk'e k'oˆ ve, chi ve k'o chi hk'e te ve k'oˆ ve aꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ hk'aiˉ guiˇ ve aꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to g'a hkanˍ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh a, ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, Sawˉluꞈ yawˇ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, Aˍnaˍniˆ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo k'ai, yawˇ htaꞈ le G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˍnaˍniˆ-oˬ, oˇ kaˬ lo Sawˉluꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ geh k'ai leh nawˬ bon ca lawˬ piˇ. Yaˇ paˍ chi ve lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai ve liꞈ hpu taw le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ ve awˬ lawn aꞈ hto maˍ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ naˉ neˬ le chi beuꞈ awˬ ceuˬ k'oˆ k'o, ngaˬ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ pon te laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ hk'eun hk'e le leuˆ yuˬ taˍ ve ce le. Yawˇ htaꞈ k'ai leh awˬ hk'e bon ca lawˬ piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ awˉ lawˉ htaˇ lehˬ le Aˍnaˍniˆ yawˇ k'ai maˇ haˉ, aˬ htoꞈ ma te-o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ shaˍ ve hk'e yoˬ. Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ teˇ g'aˇ nyiˉ teꞈ fawˉ mehˍ dawˆ pehˍ chehˇ ve aꞈ nawˬ shaˍ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ k'ai leh bon ca lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ le Sawˉluꞈ shehˆ nyi shehˆ haˉ awˬ kaꞈ maˇ caˇ le, yawˇ kaꞈ oˇ mehˆ kaꞈ maˇ maw, mehˆ maˇ maw-e ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e bon, Aˍnaˍniˆ bon lawˬ piˇ a leh mehˆ mawˬ la ve awˬ kaꞈ caˇ leh awˬ hk'e leh, yawˇ hk'e nyi ma pa la leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ maˍ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ lawˉ pui lehˬ yawˇ bon yaˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ kawˆ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ chawˇ maˇ te haˆ chi hpaˇ chaw ngaˬ hui a bon yaˇ hk'e le te leh ngaˬ hui a k'awꞈ nyiˉ dawˆ pehˍ gaˇ ve le naˍ k'oˆ leh yawˇ a haꞈ yuˬ maˇ haˆ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ maˍ ve sheˆ ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh, Sawˉluꞈ yawˇ awˬ to peu la htaˇ lehˬ yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve hpu cawˬ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ kanˉ g'a te ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te le k'oˆ k'o yawˇ peu la htaˇ ngaˬ Aˍnaˍniˆ, peu la htaˇ Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ awˬ lawn ngaˬ k'oˆ maˍ jaw le. Bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ ga piˇ ve, yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ga piˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca naˉ neˬ le G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a piˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ maˇ chaweh k'oˆ maˍ, peu la htaˇ k'oˆ maˍ jaw le. K'awꞈ na nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ kanˉ g'a te ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te le, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma kanˉ te puiˉ a le k'oˆ k'o, tcuhˉ k'ehꞈ oˇ ve chi to nuˇ to shaˆ ve awˬ guiˬ k'uˉ te leh awˬ hk'e leh aˉ paw k'o tawˉ ve kanˉ naˉ neˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh oˇ teˇ co-e awˬ hoˉ chi paw sha ve chaw teˇ g'uiˬ, oˇ ve aˉ paw k'o oˇ ve a vuiˬ leh awˬ hk'e yawˇ hui chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˉ neˬ le. Oˇ ve tawˉ a ve, oˇ teˇ maˬ teˇ maˬ tawˉ ve k'oˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ naˉ neˬ le. Oˇ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ guiˬ k'uˉ a te leh tawˉ ve a pa taw yawˇ kaꞈ kanˉ oˇ ve g'a te ve yoˬ. Taˇ vaˇ k'o le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve liꞈ hpu maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o suhˉ nyi gaˬ k'o hk'e leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ ceˇ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ le laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ shu dawˆ pehˍ a te piˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shu htawnˍ hk'aw g'awˆ keu piˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Chi bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ, yawˇ ve yaꞈ k'aw tuˉ k'o awˬ hk'e leh maˇ sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh le, yawˇ ve kanˉ te ve a pa taw leh yawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu teh taˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ, paw sha ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ ga piˇ ve, yawˇ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ la ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o yawˇ ve liꞈ bvuhꞈ ve liꞈ k'uˉ hk'aw jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˍ leh naˉ neˬ le bon kaˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ yaˇ miˇ ma yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga ve ga piˇ ve Luˇdiˆ hk'e ve maˇ k'oˆ, Fiˉbeˍ hk'e ve maˇ k'oˆ le yawˇ ve chi bon kanˉ awˬ hk'aw lo ga piˇ ve teˇ g'aˇ le le a g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o Tiˇtuˆ hk'e Tiˆmawˇseˍ hk'e k'o yawˇ maˍ piˇ a ve, yawˇ ve, yawˇ maˍ piˇ a ve, hk'e k'o a shaꞈ i jaˇ kaꞈ Tiˆmawˇseˍ chi awˬ hk'e leh le yawˇ oˇ ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ g'a te a ve ceˇ. A shaꞈ, a shaꞈ caˇ shawˍ a nyi k'o 16 17 hk'awehꞈ hk'e ceh hehˉ ceˇ le. Tiˆmawˇseˍ chi awˬ bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ hkawˇ a na leh yawˇ maˍ piˇ ve hk'e le te leh awˬ hk'e leh yawˇ a le bon kanˉ te paˍ a shaꞈ i kaꞈ teˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve le. Tiˆmawˇseˍ hk'e ve kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve naˉ awˬ yanˇ hk'a shuˍ co ha hpawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh le awˬ meh bvuhˬ ve bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh yawˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ a pa taw leh awˬ hk'e chi yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh awˬ hk'e Pawˇluꞈ leh awˬ Siˍlaˆ le shu htawnˍ hk'aw g'awˆ keu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw chiˇ mvuh ve a pa taw leh le Tcuh yaˇ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e htawnˍ hk'aw yuˬ haw piˇ kaꞈ le yawˇ G'uiˬsha, yawˇ huiˉ nehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve a pa taw leh awˬ hk'e leh miˬ hiˆ leh yawˇ hui htawnˍ yehˬ miˉ kaꞈ paˆ baiˍ ve le. Hk'e te leh ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o htawnˍ awˬ hoˉ leh awˬ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve le yonˍ ve chaw hpehꞈ la ve. Hk'e k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chi bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ le htawnˍ hk'aw g'a geh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha tcuh yawˇ a loˍ cawˇ ve, yawˇ kanˉ te gaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh le htawnˍ hk'aw g'a geh ve chaw, g'a geh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh htawnˍ hk'aw g'a geh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ k'oˆ hk'aiˉ ve k'oˆ guiˇ, oˇ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, a suˉ yaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve pa taw leh htawnˍ g'a geh ve k'oˆ ve, oˇ hk'e le taˇ hkanˍ yuˬ a le. G'uiˬsha chi awˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ pon yawˇ htaꞈ peu piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ sheˍ le. Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ nawˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ leh awˬ hk'e htawnˍ hk'aw g'a geh puiˉ kaꞈ, oˇ G'uiˬsha chi ngaˬ htawnˍ hk'aw lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e te leh hkanˍ yuˬ tuˬ bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ cheˇ chaw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Yawˇ awˬ to chi awˬ hk'e leh le htawnˍ geh ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ hui cheˇ chaw, cheˇ mvuhˇmiˬ awˬ te aˉ leh oˇ yaꞈ goˍ yawˇ yehˬ awˬ haˉ taˉ leh oˇ Maˍleˇshaˇ awˬ k'ai ve chi ma a suˉ yaꞈ g'aꞈ chaˍ laˇ leh chi oˇ saˍ laꞈ chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ chaw teˇ g'aˇ peu ve chaw naˉ neˬ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ chaw peu piˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'o naˉ neˬ le, taˇ yaˇ maˇ g'uiˬ maˇ hkawˇ k'oˆ k'o hk'e leh luˬ koˍ kuˇ naˉ neˬ le, suh chaw htaꞈ hawˉ caˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'oˆ leh teˇ caˉ teˇ caˉ g'aꞈ chaˍ laˇ leh yawˇ htaꞈ a yeˇ yuˬ ve ceˇ. Awˬ tehˬ k'o yawˇ awˬ chaw htaꞈ hawˉ caˇ maˇ heˆ, yawˇ yaꞈ goˍ ve awˬ chehˇ leh awˬ hk'e yawˇ aˉ hk'awꞈ ca haˉ laˇ ve, ca haˉ taˉ leh awˬ hk'e leh suhˍ daꞈ ve chaw ca haˉ leh oˇ Maˍleˇshaˇ awˬ kanˉ ca te caˇ e naˉ neˬ le. Oˇ hk'e oˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ oˇ hk'e te soˆ sueh piˇ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e te yawˇ htawnˍ hk'aw geh ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw chi awˬ hk'e leh le oˇ liꞈ sawˇ sha hteˇ teˇ g'aˇ chaw yawˇ bon lawˬ a ve ceˇ k'oˆ ma le. Htawnˍ hk'aw geh ve liꞈ sawˇ sha hteˇ teˇ g'aˇ chaw, Oˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htawnˍ hk'aw geh a ve pawehˇ caˍ awˬ kaꞈ caˇ gaˇ jaˇ, pawehˇ caˍ awˬ kaꞈ maˇ caˇ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh pawehˇ caˍ awˬ caˍ g'a ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ peu laˇ k'oˆ leh oˇ htawnˍ hk'aw chi liꞈ sawˇ sha hteˇ chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e k'oˆ lawˬ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ awˬ hk'e leh, hk'e te leh oˇ kaˬ lo ca mawˬ daꞈ e ve ceˇ. Ngaˬ maˇ heˆ heˆ ehˍ chi hk'e te soˆ sueh laˇ leh htawnˍ hk'aw laˬ ve k'oˆ ve hk'e te leh oˇ teˇ g'aˇ chi k'oˆ ve naˉ neˬ le, Oˇ saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Oˇ liꞈ sawˇ sha hteˇ awˬ hk'e leh le, nawˬ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ bon lawˬ a ve, ngaˬ pawehˇ caˍ caˇ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha-oˬ, pawehˇ caˍ caˍ g'a ve teˇ g'aˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ peu laˇ k'oˆ leh ngaˬ bon lawˬ a ve htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ G'uiˬsha peu laˇ ve maˇ maw maw k'o nawˬ k'awꞈ g'a tawˆ e tuˬ ve yoˬ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ yawˇ htaꞈ le. Hk'e te leh yonˍ lawˇ ceˇ. Oˇ a suˉ yaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ leh yawˇ chaw chi hk'e te yaˇ maˇ g'uiˬ naˉ neˬ shu htaꞈ chaw hawˉ caˇ paˍ shu htaꞈ peu piˇ paˍ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ chaw htaꞈ suhˍ k'oˍ paˍ maˇ heˆ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ teˇ ha pa ceh g'a chehˇ aˉ leh tawˆ g'a k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ gu a ve yoˬ le. Nawˬ hui ca na maˇ g'a G'uiˬsha ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ lo peu laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ oˇ chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ leh dawˇ ha hpehꞈ bawˬ leh neˇ hui laˇ oˬ yaˇ k'o htawnˍ geh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ po htoˇ teˇ co e ma maˇ mawˬ ve hk'e le te leh hpu maˇ cawˬ a kaꞈ awˉ k'aꞈ nuˇ ti mi heh hawˇ leh awˬ hk'e hto tawˆ ve oˇ hk'e le te tuˬ maˇ loˍ le. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tcuhˉ a piˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'e leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh k'awꞈ tawˆ la tuˬ a hkaw a piˇ laˇ ve hk'a kaˬ lo chehˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh teˇ kaˬ le le k'ai leh awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ oˇ teˇ co e htaˇ k'o awˬ hk'e leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ kaˇ kuiˬ maˇ kaˇ jaw kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ k'ai leh yawˇ bon ca maˍ taˉ ve, hk'e te leh awˬ hk'e chi Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ geh k'ai leh kaꞈ yawˇ bon g'a ca maˍ taˉ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ htawnˍ hk'aw geh kaꞈ yawˇ htawnˍ hk'aw gaˬ puiˉ kaꞈ le yawˇ k'aꞈ iˉ maˇ chehˇ. Oˇ yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ k'o naˉ neˬ le chi Kawˇliˍhtuˆ ve ceˇ cawˬ teˇ awˬ moˍ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ le, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve ceˇ cawˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, hk'aw Eˇfeˇsuꞈ ve laˇ oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ yawˇ pa haˉ chi hk'e chi hk'e cawˬ ve ပြဿနာ chi hk'e chi hk'e cawˬ ve k'oˆ a laˇ k'o, yawˇ chaw liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve le. Liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ liꞈ hpu daw hpehꞈ la ve naˉ neˬ le. A shu kaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ hk'e k'o, yaꞈ sheh awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ 13 k'oˆ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'uiˬ hpehꞈ a laˇ k'o hk'e leh g'aw tuˬ ve maˍ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˍ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ-oˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, hk'e k'o bon kanˉ bon kwa teˇ g'aˇ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e ve g'a cawˬ cawˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te k'oˆ ve, a teˇ seˆ k'oˆ naˉ neˬ le maˇ hkawˇ k'o hk'e leh, te keunˍ te cawˇ ve suhˍ keunˍ suhˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ a laˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ bon kanˉ teˇ g'uiˬ te paˍ teˇ g'uiˬ chaw yawˇ bvuhꞈ aˉ laˇ ve liꞈ aꞈ maˇ maˇ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh maˍ laˇ leh bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ yaˇ, yawˇ taˍ kawꞈ aˉ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ yawˇ maˍ piˇ leh ceˇ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ la ve Tiˆmoˉseˍ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ a ve hk'a shuˍ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te maˍ tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a te maˍ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh yawˇ le bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh awˬ hk'e oˇ kaˬ lo yawˇ aꞈ nyi maˇ g'a ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'uiˬ le chi Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e yawˇ aꞈ htawnˍ hk'aw g'awˆ keu leh yawˇ aꞈ awˬ leh meuˇ le AD oˇ ve yawˇ aꞈ maˇ dawˆ pehˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ ceˇ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aˬ miˍ tuˉ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo bon yaˇ teˇ g'uiˬ aˬ miˍ tuˉ hpehˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e bon yaˇ teˇ g'uiˬ nyiˉ teꞈ fawˉ mehˍ leh awˬ laˇ ca suhˉ awˬ caˍ piˇ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ naˉ neˬ le hk'e k'o, peuˬ leh awˬ hk'e AD 67 hk'awꞈ htaˇ Yawˇmaꞈ ve awˬ jaˇ yawˇ aꞈ yuˬ k'ai leh, oˉ k'oˍ tawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ chi nehˉ hui yawˇ ve yawˇ aꞈ pa taw leh le yawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui bon yaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ Kaˇlaˇ hkawˇ k'o hero naˉ neˬ le, maˇ hkawˇ k'o tuˬ yehˇ kaˇ naˉ neˬ le. Nehˉ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ hk'e tuˬ yehˇ kaˇ k'o hk'e hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ tawˆ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ neˬ le. Hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ taˇ leh, taˇ leh a shaꞈ taˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ neˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o tcuhˉ kuiˬ ca dawˇ nyi a maˇ g'a k'ai laˇ ve le, a tcuhˉ na g'a laˇ sheˍ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui peuˬ leh awˬ hk'e yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a k'o g'a ve hk'e le teˇ taw teˇ law ehˉ teˇ law ehˉ aꞈ le ngaˬ hui nyi leh awˬ hk'e leh henˇ yuˬ k'ai le teˇ haˉ tiˉ k'o hk'e leh maˇ jaˇ le. Yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'e leh 13 k'oˆ 14 k'oˆ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh maˇ jaˇ. Hk'e k'o hk'e yawˇ hk'e a diˆ gaˆ awˬ lawn lonˉ te leh maˍ ve awˬ hk'e yonˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ bon suhˉ awˬ lawn grace naˉ neˬ le Kaˇlaˇ hkawˇ k'o hk'e leh faith ယုံကြည်ခြင်း yonˍ ve awˬ lawn grace ကျေးဇူးတော် naˉ neˬ le G'uiˬsha ve awˬ bon suhˉ hk'e k'o salvation k'o, ကယ်တင်ခြင်း hk'e k'o ကယ်တင်ခြင်း k'o hk'e leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon maˍ laˇ sheˆ la taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu daw chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai maˇ luˬ k'ai. Yawˇ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, nyi ma pa la chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ haꞈ yuˬ la chehˇ ve, chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, peuˬ laˬ htaˇ bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Sawˉluꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ mehˆ cuˇ e peuˬ leh yawˇ ve awˬ meh aꞈ kaꞈ G'uiˬsha chaw nawˬ yaꞈ nyi k'o, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ Sawˉluꞈ tehꞈ maˇ g'a kuˬ-oˬ, Pawˇluꞈ tehꞈ g'a kuˬ ve k'oˆ leh awˬ meh kaꞈ pa piˇ a ve le teˇ pawˆ tiˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e peuˬ leh awˬ chi ve aꞈ bon maˍ paˍ caˍ Pawˇluꞈ ve awˬ lawn aꞈ htaꞈ nyi leh ngeh chaweh henˇ yuˬ k'o hk'e awˉ lawˉ peuˬ Yawˇ chi awˬ hk'e bon yaˇ teˇ g'aˇ nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ leh dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ ve naˉ neˬ le. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ ve cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, liꞈ hpu suhˍ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi bon yaˇ nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve pa taw leh, le yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve maˇ heˆ naˉ neˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to maw maˍ piˇ leh awˬ hk'e, le yonˍ la ve nyi ma pa la ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ leh, chi laꞈ caˉ vawˇ paˍ teˇ g'uiˬ nehˇ hui bon yaˇ nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te paˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'uiˬ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ chaw ca yehˇ maˇ g'a-o k'oˆ ve chaw kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a k'o hk'e bon kanˉ te paˍ hpehꞈ la ve le. Nawˬ hui mehˆ suhˍ hk'oˆ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh chi ve a nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ suhˍ nyi leh awˬ hk'aˬ ma haiˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, oˇ G'uiˬsha chaw yawˇ leuˆ yuˬ a ve k'o daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le. Nyi bon maˍ paˍ ca Pawˇluꞈ liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo 13 dawˇ a laˬ hk'e teˇ hkoˇ bvuhꞈ aˉ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve le. Peuˬ laˬ htaˇ, nehˇ hui bon yaˇ dawˆ pehˍ paˍ k'oˆ kaꞈ le G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haiˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, le chaw hkawˇ maˇ na ve chaw hpehꞈ kaꞈ le ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ pa laˇ g'a ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo awˬ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to maˇ maˍ puiˉ kaꞈ, le teˇ hpaˍ k'o hk'e leh liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve le, nawˬ hui Facebook hk'aw liꞈ bvuhꞈ ve, nawˬ awˬ g'aˇ g'a ve awˬ lawn, shaˉ hkiˉ hkanˍ maˍ ve awˬ lawn, shu ka laˇ ve bvuhꞈ ve ma ve bvuhꞈ ve a taw caˉ k'awꞈ caˉ leh Laˇ hoꞈ ve te leh bvuhꞈ piˇ ve, bvuhꞈ maˍ piˇ ve, g'aw ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve kaꞈ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te g'a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o awˬ ha shawehˉ paˍ te leh awˬ hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ te g'a ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ Laˇ hoꞈ liꞈ maˍ piˇ, a poˍ ehˉ teˇ g'uiˬ awˬ ha ehˉ shawehˉ leh awˬ hk'e leh, oˇ hk'e te leh maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le G'uiˬsha chi ve kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te g'a ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e k'o tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve le, liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, le ma ve a te leh Laˇ hoꞈ ve pyaꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te g'a ve yoˬ ce le. Liꞈ peꞈ ehˉ nawˬ maˇ k'oˆ kaꞈ yaꞈ shu ve htoˆ a ve lehˆ kanˉ shaˍ shaˍ awˬ naˉ neˬ le, liꞈ peꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ k'ai leh awˬ oˇ awˬ baˆ suhˍ kaˇ geh awˬ suhˍ ca piˇ ve le. Oˇ hk'e ve chi teˇ hkui bawˇ suhˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui FIFA World Cup naˉ neˬ le hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ teˇ hpaˍ k'o, chi lehˆ kanˉ shaˍ shaˍ awˬ le chi nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ laˇ k'oˆ ve liꞈ ehˉ bvuhꞈ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e le ve nawˬ suh k'o shawˉ pawˍ nawˬ yaꞈ nyi suh k'o hk'aˬ k'ai tuˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ neˬ le ca piˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui bawˇ suhˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve leuˉ leh ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve bawˇ suhˍ hteˆ paˍ awˬ moˍ yawˇ hui g'aˇ e kaꞈ hkui tcuhˉ teh leh awˬ bawˇ suhˍ hteˆ tawˍ awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve le. Bon lawˬ paˍ teˇ g'aˇ chaw naˆ hpehꞈ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ sho e kaꞈ yawˇ hui awˬ moˍ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve naˉ neˬ le. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, le ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui online hk'aw chi teˇ hkui hk'e le, ngaˬ awˬ to hk'e le shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ ve nawˬ hui ngaˬ maˇ suhˍ ngaˬ maˇ htuꞈ shu hk'e le maˇ heˆ. Oˇ hk'e taˇ dawˇ le G'uiˬsha, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ geh awˬ chehˇ a laˇ k'o le, nawˬ hk'a k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ le le suh shu g'a kaˇ g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma heuˆ leh nyi ma pa la ve le. Shu kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ maˍ chehˇ ve, ngaˬ kaꞈ maˇ, ngaˬ maˍ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Oˇ hk'e taˇ dawˇ le G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˉ yehˇ ve hk'e k'o nawˬ hui liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ le ha lehˬ bon hkawˇ nawˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve, chi teˇ hkui bon maˍ ve pawehˇ te k'o liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ cawˬ k'o a maˇ hpehꞈ. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ paˍ cawˬ kaꞈ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ maˇ cawˬ k'o a maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ k'a ve teꞈ hteˆ puiˉ ve htaˇ po htaˇ puiˉ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve chi ve ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui shu maˍ ve teˇ g'aˇ shehˇ peu piˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ hk'e k'o nawˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ bon yehˬ awˬ suhˍ k'ai piˇ ve, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ suhˍ k'ai piˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve nawˬ kaꞈ awˬ baˬ awˬ kanˉ te chehˇ kaꞈ nawˬ te g'a ve laiˉ hpawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hpu taˇ te leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ nawˬ g'a taˍ ve hk'e le, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ ga piˇ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, peuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to k'ai leh bon, ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve le. Nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ chi awˬ hk'e leh g'aˇ oˬ ve k'ai leh awˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ ve oˇ hk'e tuˉ te naˍ maˇ te naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui baˆ suhˍ kaˇ geh awˬ suhˍ suhˉ veˆ hko awˬ suhˍ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ e ve le. Yaꞈ k'aw chaw ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaꞈ k'o homeless k'oˆ ve yehˬ maˇ cawˬ k'a maˇ cawˬ, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ chehˇ paˍ teˇ g'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ e leh awˬ hk'e leh yawˇ hui a ca piˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ te ve kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o htawnˍ yaˇ teˇ g'uiˬ geh k'ai leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ ca piˇ ve htawnˍ yaˇ geh awˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve, oˇ hk'e te ve laiˉ ceuˬ ve hpawˇ te g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ aꞈ biˇ la tuˬ le ngaˬ hui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ce awˬ g'aˇ yuˬ bon lawˬ leh awˬ hk'e nawˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw nawˬ te g'a ve le le. G'uiˬsha geh awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le te nawˬ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma nawˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui geh awˬ k'o kaꞈ yaˇ ehˉ Sunday school henˇ peuˬ k'o le, mvuhˇ shawˉ henˇ peuˬ k'o awˬ chawˇ awˬ ca keu caˍ laˇ paˍ awˬ e teˇ g'uiˬ loˍ ve, oˇ ve kaꞈ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve yoˬ le. Bon yehˬ awˬ k'ai gaˇ ve chaw kanˇ maˇ cawˬ ve aꞈ nawˬ ca suhˍ piˇ ve, ca suhˍ k'oˍ piˇ ve kaꞈ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve laiˉ ceuˬ hpawˇ te g'a ve bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve, suhˉ veˆ ca choˆ piˇ ve, suhˉ veˆ kawˉ ca keu tiˆ piˇ ve aꞈ taˍ leh naˉ neˬ le yehˬ ca shaw suhˆ piˇ ve aꞈ taˍ leh nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve G'uiˬsha kanˉ hk'aw nawˬ ga piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ miˬguiˬ hk'oˆ zeˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawˍ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Ngaˬ k'oˆ jaw hehˉ le awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ teˇ pawˆ htaˇ ce, chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ ca leh awˬ yaˇ paˍ oˇ India mvuhˇmiˬ awˬ le, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ e ve hk'e te leh awˬ, teˇ haˉ htaˇ awˬ yaˇ paˍ leh awˬ pa chi awˬ k'ai leh awˬ mawˇ tcuh hk'awꞈ mawˇ ca vuiˬ e k'oˆ leh tawˆ e ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh awˬ, India mvuhˇmiˬ chaw chi haiˬ jaˇ le aꞈ suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ oˇ Bangladesh k'oˆ kuiˬ awˬ, bon yaˇ teˇ g'uiˬ bon ca lawˬ e te leh awˬ hk'e bon yehˬ aꞈ miˬ bvuhˇ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ e laˇ leh miˬ bvuhˇ baˬ piˇ ve le. Oˇ hk'e le ve haiˬ jaˇ hk'e, India mvuhˇmiˬ awˬ chaw, India chaw k'oˆ ve chaw le yawˇ hui bon hkawˇ ca maˍ la leh, oˇ ve aꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ cawˇ hk'e te leh awˬ, awˬ yaˇ paˍ leh awˬ pa tcuhˉ k'ai ve kaˇ oˇ ve aꞈ daˆ shiˍ aˬ miˍ tuˉ hpehˇ kaˇ hk'awꞈ chehˇ a ve awˬ pa leh awˬ yaˇ paˍ teˇ pawˆ tiˉ naˍ maˇ ngeuˍ peuˬ leh aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ e teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ pa, awˬ hpawˇ leh awˬ yaˇ paˍ tuˬ kuiˬ awˬ lo, yawˇ hui India awˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ awˬ hoˉ naˍ teˇ g'awˬ k'oˆ piˇ ve naˉ neˬ le, nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ k'oꞈ e loˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ nawˬ chehˇ la kaꞈ nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve naˉ neˬ le, nawˬ yaˇ paˍ leh nawˬ hpawˇ kaꞈ suh, nawˬ to kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ kaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ kaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ lo k'oꞈ e yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hpawˇ leh yawˇ yaˇ paˍ a shaꞈ suh g'aˇ kuiˬ mvuhˇ, chi India mvuhˇmiˬ lo yawˇ teˇ peˍ kaꞈ maˇ tzuhˆ k'ai, yawˇ kaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ chaw chehˇ leh awˬ G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ e chi oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aꞈ pa taw leh awˬ hk'e India chaw laiˉ g'aˇ G'uiˬsha suhˍ la ve yoˬ ceˇ le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh maˇ sha ve yoˬ. G'aˇ oˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ hui ve liꞈ bvuhꞈ tawˆ aˉ laˇ ve teˇ g'aꞈ, liꞈ bvuhꞈ teh aˉ laˇ ve teˇ g'aꞈ ca nyi k'o, Africa mvuhˇmiˬ awˬ k'o dawˆ caˇ piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ e leh dawˆ caˇ piˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ awˬ lawn le. Oˇ hk'e ve awˬ lawn ehˉ teˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'aw leh awˬ hk'e leh k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve yaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˇ ve aꞈ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ nyi mvuhˇ naw hk'oˆ awˬ G'uiˬsha chi awˬ nawˬ hui awˬ pon laꞈ shawnˍ gu teh taˍ laˇ ve, nawˬ awˬ pon suh uˉ tcuhˍ gu teh taˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e taw tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˇ g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ nyi ma sha ve mehˍ le, maˇ paw sha hpu maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ naˉ neˬ le, nyi ma sha ve. Hk'e k'o awˬ hk'e leh teˇ nyi le le nawˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha taˍ uiˍ yuˬ ve nawˬ ve, nawˬ miˇ yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ g'uiˬ, nawˬ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaˇ liꞈ henˇ tuˬ ve awˬ pon nawˬ shu geh awˬ laꞈ sheh che leh awˬ ca lawˬ tuˬ maˇ loˍ naˉ neˬ le. Nawˬ hkui tcuhˉ teh leh teˇ nyi le G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ, G'uiˬsha leh awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ puiˉ teˇ taw chi hk'e ma ceh, chi hk'e ma ceh bon maˍ paˍ Caˍ Pawˇluꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te taˉ ve awˬ lawn le, awˬ peuˬ laˬ htaˇ chaw haiˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve liꞈ hpu suhˉ teˇ hkoˇ bvuhꞈ paˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ hui g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ puiˉ teˇ taw peuˬ k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui nyi taw teˇ taw hk'e mvuhˇmiˬ sha taˇ htaꞈ k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ hkui jehˇ a shaˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.